Chaizz again, Shazulu temedea. Inandibada sima kapendi mamada style ndi maika ama ndi chatoni master Chaizz ndi bosi olo makosana amayada mafana olipopa ndi mayala osegada mana wari yamana kingpin mana general ndakuona mwana iwe ndiwe felala miyadi fada koko fada when me jump on a rhythm in my mirror watch uko desami wadwa tokela kutekom say ya dansa uska gule sametrikom ukabedeleza fana ndi kujo sankriko so pusa uskabanga kwa kajele konko mwana wachepa ndiwe mprepa kuda kwa koko usayese ndikuwopa iwe kape ine sindima wopa bimbi ndipo sindima zipopa kuti chani ungandite chani wangutokela kwanu basi opanda pulani ine ndi Chaizz fana wako chilimba iwe kundidisa ine fana ulimba sulimad sulihad sulibad apapanda wona sukuti nde sulimbadi iwe tukake ndipeke wagaladi ndiposo ndikuza kuti ndiku makosana akatendika mwaneji singalimbe sikafike laundi 280 nyimbo zake nzopoila samapuleya amazikana kuyika baledi yotujo yinatu mayala wavala akuonesa ngati shasha koma ndiwe kapendiwe fosha ndipo ukutu yimbo wachita kudisha sukuyimba ndipo ukungofrasha ndimakuopa iwe ndikapoloka iwe baile sitafikaka kawana style yomwe iwe ndikukujaka kwaziba seupa apa iwekaka kukuja ngati sima yama sana kukuje laso pamaso pamakosana kukulanda kasi wakoma sana sana manariu bado numedea Chaizz rugana yo ino ndidada se alisafeka se na unafasiyo se iwa unifila se malwa akunimila foni onesimasa kuti Chaizz ubeleza nengidapu kuno cheka se na mete mabuzi ulikuda choncho ngati ndiwe ntuzi taona ulikuda bi ukunuka kama ngati ngazi kapena mwina ndiwe mwana wa makazi takuona ukufunika telefalasi mwana ndikutengela kwa bushili akakupempelela se ukasiwe mulungu taona somwe kuyimba kusamveka ukunuka kamwa suli clean taona wavala boto munda vala jean ukuda bindi we mwana wa maskini kuda chocho ngati tumba rama kara ulipasi ngati ndiwe ka taona popano sindigwira mwana wachiteka iwe ndikuuza fana iwe ndi bombo kalati blood zoba ndipo ndakuja ndiwe doba ndikumenya pa beat ngati gaba ndikukulowa so ngati shaba ungadusichana se kwadochokela kukuli maplani otana se mabwela kuno kumazapangaya chana se mana ndamupa bwelesani kofini ndimu mwaso ngati ndikusipa jini ndimudya ngati kwa nkazi wakumana ndi mutu oyepase makosana mwana ima mubasa mtu futa se inandowa daswa ndilega se koma ndimafila sukuta ndakuona ukutuluka sukuta ndakukomola ase kwanusuka paka suka gona ase usiku osisa kala kuniganizila inase ndipase space ndikuje ndinefana wazi windi ngati za mimba songa ndije ine ndita kukuthemba ndikulowesa sokono